Tara! Everybody. Joyride! We are going to eat kafta. Going to mountain. Atras ka. Hello, Mart. Hello, Lara. Hello, Gia. Lara. Saan ka pupunta? Ayun. What did you? Come back here. Come on. Did you hear that sound of the bird? 4, 3, 2, 1. Si Mart nauna na. Aray ko. Run, run, run. I'll catch you. Oh my God, he's running fast. Mart, there is car. Oh my God. Mart. You win. I am very tired. I win. I win, Mom. Congratulations. I'm so fast. Let's go back. I'm gonna explore. Go. Go back. Let's explore this time. We went down here. It's okay. Protect. Oh my God, I'm very tired. I'm very tired. Very long time hindi ako nakaran. Ay. Grabe. Nakapagod tumakbo. Lalo't matagal ka na hindi nakatakbo. Whoosh. Whoosh. Sobrang pagod ko. Hello. Hello everyone. Ay, nako. Come. Going to find the other trail. Oh, right there. Where's Ate and Lara? Oh, I was tired. Surprise. Oh. This for me? Mm-hmm. Thank you. You're so sweet. There's nothing. Can you kiss Mama? Ate, where are you? Hoy, lumalagpas na kayo dyan. Hey! I'm coming! Coming, car is coming.
Dito sa ilalim ng hazelnut farm, maganda mag-hangout dito pag summer. Kasi malamig. Hi, Lara. Hi. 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 Do you have fun? You have fun? Huh? Sit down. Sit down like mama. Sit down. Very good. I Beautiful can sit down like girl. that. Sit down. Uy. You're sitting on me. Ate, sit down, ate. Uy, where are you going? You want to sit down beside ate? Hey, Lara. come sit down Where you beside going, us. Lara? Uh-oh. Sorry. Sana. Yup. Abig. Look, I'll give you yours. Make it. Make it. Gumaganon-ganon yung mga muscles ko, oh. Gumaganon-ganon yung muscles ko. Mart, no, don't do that. Mart, wag ka nang kumapya. Mart, yapma Mart. Yapma, yapma. Mart, ano, makatusok ka na ng ulo na yan, oh. Let's get the paper. Mart, no. It is flying over there, Lara sleeping. Mart, can you listen, please? Mart, don't do that because it will fly to Lara. Lara is sleeping. What did I send to you? Bakit video, Ma? Tapos picture mo na lang dito. Ganyan. Ganyan eh. Gel. Buraya mama anne al. Buraya gel. Buradan gelmez mi? Gel gel buraya gel başlıkta. Tırı diye almışlar ki. Anne sıcak koydun mu burada? Koydum yavrum. Ben koydum 2 tane. Kendi kullanacağız bacağını. Üstüne çay koydum. Zaten öyle bir iş yapıyorlardı değil mi Emine? Ne vakit ya bu neydi? Öyle bir iş yapıyorlar. Hiç zarar etmez. Burası köy. Koy. Cavide şey de var, şoförlü de var. Hep Cavide yandı. de her şey bunlar iyi. Hep Ne de. var? Tır şoförlüğü. Bu İstanbul'da vardı Buyur, buyur, onların yok, da yok, bir buyur. öyle. Var da senin damatın var. Yeter. Bunların da var. He. Guys. O iş yaptıracak arabaya. Ha, tır kazandı. Para kazanacak kendi Şimdi iyi çalışıyor. oldu. İşe sokacak kendi çalışmıyor. Şoförlük var. Helal olsun vallahi canım ya. Çünkü fazla para alıyor onlar. İşçi emeklisi fazla. Allah sağlık versin. Ha bu dünya senin olsa ne yazar? Allah sağlık versin. Karnımız Amin. dokunur. Aynen Herkesimizin öyle. parası var. Neler yazar biliyor musun? Hayal bile demezsin hala. Aren't you going to sit down, Ma? Daire parası orta yollu Kina cellphone ko be. alayım desen. Ay. Allah herkese çok versin de iyi bir nasip Emel'in etsin. aldığı Canı daire versin. 350 lira. Fotoğraf. Birisi zengin deseler, parası Anne var bak. deseler. Sevincime uçayım ben. Ne? Emine baba. Böyle. Öğreye mi oturdun? Otur otur böyle çekmeye gerek yok. Çek çek.
En azından biz bakarız sana. Nasıl babası çek. Çekse hepimizi çeksin. Okay. Ha, yeter yeter daha yeter. Oo. Ganda.